Te Bože, Gospode, pomiluj, Gospode, pomiluj, Gospode, pomiluj. Slava Otcu i Sinu i Svetome Duhu i sada i uvijek i u vijeku i u vijeku. Amin. Gospode Bože, spasenje moga dana i noću uvijek pred Tobom, da izađi predate molitva moja, prikloni ko svoje moljenju mome, se dušom moja ispuni zala, život se moj spusti do ada. Privrejam i konjima koji silaze u grob, posadov kao tvoj bespomoćama i životima slobodan. Kao bijednik koji leže u grobu, koji se više ne sjećaš, koje ruke tvoje bijoše odbačiti, postaviše mu jemu najdu, te mjesto mračnom i sinku smrti. Na meni su tvrdi jarost tvoja i se vladaju tvoje nove si name, dali si poznanike moje mene, postaviše me za gađenje sebi. Zatvorim bih si ne izlažao, hoću me da mogu šet se na vlast, vikor tebi, Gospode, sav dan pružak tebi ruke svoje, da li ćeš mrtvima činiti čudesa, ili će mrtvi ustati pa će te hvaliti, da li će neku grobu kazivati istinu tvoju i slavu tvoju. Istinu tvoju propasti je da će tamo biti poznata čudesa tvoje, pravdu tvoje od zemlje zaboravljenoj, a ja tebi, Gospode, zavapiti, jutro molitva moja preteče